Mauliate ma hupasahat hami tu amang pandita, nang songon i ruas ni huria HKBP Batu Aji Lama, hami sian suhut paranak mandok mauliate, Debata ma na mamasumasu hita saluhutna. Suang songon i ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, boru, bere, ibebere. Asa dung sidung pamasumasuon on, asa rap ma hita tu gedung serbaguna HKBP Batu Aji Lama, i ma na di sabola siamun ni gereja on. Suang songon i ma nang di hamu hulahulanami raja i Sibarani. Tulangnami raja i Sinaga, bona tulangnami raja i Aritonang Rajagukguk, tulang mangihutnami raja i Silaen, raja i Hutapea, Pearaja Laguboti. Hulahula na marhahamaranggi, raja i Sianturi, raja i Sianturi, raja i Purba, raja i Sirait. Asa rap ma hita di hamu hulahulanami sian toru sahat tu ginjang, di na mangadopi ulaon sihapatakonta dung simpul pamasumasuon di gedung HKBP Batu Aji Lama. Suang songon i ma nang di hamu hulahulanami na niambangan raja i Simamora Debata Raja. Laos dung sidung pamasumasuon di hamu rajanami, asa rap ma hita tu gedung serbaguna na di gedung HKBP Batu Aji Lama on. Songon i ma na boi hupasahat hami, mauliate godang ma di hita, botima, Tuhan Yesus memberkati. Mauliate. Horas ma di hita saluhutna. Parjolo, hupasahat hami mauliate ni rohanami tu Debata, di sude denggan basa dohot asi ni rohana, na mangalehon partingkian di hita ganup. Boi hita mangudurhon borunami dohot helanami, na manjalo pasupasu pardongansaripeon di bagasan ombas on, marhite naposo ni Tuhanta di tingki on. Alani, di hamu saluhutna raja ni dongan tubunami, secara khusus tu pomparan ni ompunta PSDB se-Kota Batam, hami sian bona ni hasuhuton pasahathon mauliate ni rohanami di haradeon dohot harentaonta mangudurhon borunta dohot helanta manjalo pasupasu pardongansaripeon di bagasan partingkian on. Laos songon i ma dipasahat rohanami tu hamu raja ni hulahulanami, raja i Tambun, tulangnami Sianturi, bona tulang Nababan, tulang mangihut Sirait dohot Manurung, hulahula na marhahamaranggi Hutasoit dohot Sitorus, hulahula naposo raja i Ambarita, Panjaitan dohot Sigalingging. Mauliate dipasahat rohanami tu hamu rajanami, di harentaonmuna mandohoti pamasumasuon ni boru dohot helanami. Suang songon i dohot raja ni dongan sahutanami. Tongtong dipasahat rohanami mauliate godang. Laos songon i ma di hamu amang pendeta dohot parhalado ni hurianta HKBP Resort Batu Aji Kapling Lama on. Hami sian bona ni hasuhuton parboru pasahathon mauliate ni rohanami di pangkobasionmuna di pamasumasuon ni boru dohot helanami. Anggiat ma marhite hata ni Tuhanta naung pinasahatmu, na gabe ojahan ni pardongansaripeon ni boru dohot helanami, boi non i dipeop nasida di bagasan rohanasida, jala diulahon nasida hombar tu lomo ni roha ni Tuhan i. Mauliate ma dipasahat rohanami tu parhalado ni hurianta. Dung simpul annon sian gareja on, hombar tu boaboa ni raja ni pamoruonnami, keluarga besar Silalahi, rap udur ma hita tu tonga ni bagas ni pamoruonnami marga Silalahi, i ma di inganan gedung serbaguna na adong di sabola siamun ni gareja on. Disi ma hita annon marnatampak manganhon indahan na las dohot minum aek sitiotio, manjalo dohot mangalehon adat na hombar tu ulaonta sadari on. Antong mangido hami tu hamu angka amang dohot hamu inang, Rap tatangiangkon ma ianakhonta on, anggiat gabe rumah tangga na marhabiaran tu Debata, huhut na mangulahon lomo ni rohana, gabe tau pujipujian hasangapon di Tuhanta, gabe las ni roha di tongatonga ni keluarga besar Silalahi dohot keluarga besar Simamora. Tuhanta ma mangaramoti hita, mauliate ma di hita saluhutna. Horas.